Selamat datang di Departemen Teknik Mesin Industri, Fakultas Vokasi, Institut Teknologi 10 November. Departemen Teknik Mesin Industri, atau yang biasa disebut DTMI, merupakan salah satu departemen di Fakultas Vokasi, Institut Teknologi 10 November, Surabaya. DTMI merupakan program pendidikan terapan yang menyediakan lulusan dengan kompetensi pada bidang manufaktur dan mesin konversi energi yang berkualitas dan diakui oleh dunia industri, baik nasional maupun internasional. Pembelajaran di DTMI mengaplikasikan kurikulum pendidikan profesional secara bertanggung jawab dengan didukung oleh dosen profesional minimal bersertifikasi dan bergelar magister. Mahasiswa akan dibekali dengan dasar pengetahuan, sikap, dan keterampilan profesional dalam bidang teknik mesin. Program pendidikan yang disediakan untuk mahasiswa dibagi menjadi program Diploma 3 dan Diploma 3 kerjasama Dinas Ketenagakerjaan Jawa Timur. Pada tahun 2019 akan diadakan program Diploma 4. Lulusan Departemen Teknik Mesin Industri hingga saat ini banyak diserap di berbagai industri. Di antaranya adalah pembangkitan listrik, oil dan gas, pertambangan, proses manufaktur, otomotif, kimia, penerbangan, kontraktor atau mekanikal elektrikal, dan pemerintahan. Departemen Teknik Mesin Industri pertama kali didirikan pada 3 Desember 1960 dengan nama Pendidikan Ahli Teknik di dalam Fakultas Teknik Mesin Institut Teknologi 10 November. Pada tahun 1983, Pendidikan Ahli Teknik Mesin membuat fakultas baru dengan pendidikan ahli teknik lainnya menjadi Fakultas Non-Gelar Teknologi atau FNGT dan berganti nama menjadi Jurusan Teknik Mesin, Fakultas Non-Gelar Teknologi atau FNGT. Selain dalam bidang akademik, mahasiswa Departemen Teknik Mesin Industri juga terfasilitasi dalam proses pengembangan diri melalui pelatihan-pelatihan seperti latihan keterampilan manajemen mahasiswa. Selain itu, mahasiswa Departemen Teknik Mesin Industri juga berperan aktif dalam pengembangan teknologi di bidang akademik, khususnya siswa Sekolah Menengah Kejuruan atau SMK dengan menyelenggarakan Student Engineering Challenge yang melombakan kompetisi las, gambar 3D computer edit drawing, dan karya tulis ilmiah. Pada tanggal 27 Januari 2017 melalui Surat Keterangan Rektor Institut Teknologi 10 November dalam rangka penyusunan fakultas berdasarkan rumpun ilmu, maka program studi D3 Teknik Mesin menjadi departemen sendiri dengan nama Departemen Teknik Mesin Industri di bawah Fakultas Vokasi.
mahasiswa Departemen Teknik Mesin Industri juga melakukan kegiatan yang berjiwa sosial dan pengabdian masyarakat dengan menyelenggarakan event. Event tersebut disebut servis gratis. Servis gratis diperuntukkan bagi masyarakat sekitar kampus Institut Teknologi 10 November untuk melakukan servis sepeda motor di bengkel The Mitz secara gratis. Salah satu inovasi yang dihasilkan oleh mahasiswa Departemen Teknik Mesin Industri adalah mobil bertenaga listrik yang diberi nama mobil Nogogeni. Mobil Nogogeni mendapat apresiasi dari dunia internasional saat menjadi juara 2 Shell Eco Marathon Asia Pasifik 2018 di Singapura.